Хаҥалас улун уулаах ааныгар түҥ былыргыттан билиҥҥи күннэргэ диэри нэһилиэк олоҕун туһунан кэпсиир кинигэ таҕыста. Сиһилии Саргылана Ильина сюжетыгар көрүҥ. 830 страницалаах кинигэ бүтүн нэһилиэк көмөтүнэн сурулунна. Бу кинигэ тахсарыгар үлэлэспит дьон элбэхтик архыып матырыйаалын үөрэтэн, дьону-сэргэни кытта көрсүһэн, кэпсэтэн, бэйэлэрэ харчы хомуйан таһаардылар. Аны түөрт сиртэн мустан кэлэммит олор холбоһон бу дьэр нэһилиэгэ тэриллэн бу билигин ааманнай дьэ бу дьэр нэһилиэгэ диэн кинигэни оҥордубут. Онтубут биллэн турар үс сылы быһа үлэлээтибит почти. Үлээһинин оттон ити бастаан үлээһиммит буоллаҕына кинигэбит туга уопсай суумата 900 тыһыынча этэ. Биһиги биир дойдулаахтарбыт ким 25, ким 15 тыһыынчанан, ким 5 тыһыынча, ким 1 тыһыынча көмөлөөммүт ити. Акаартан почти улахан аҥарын төлөөн олоробут. Элбэҕи кэпсээбит, 104 сааһыгар хас киһи хас сыллаахха төрөөбүтүн, аатын-суолун барытын өйдүү сылдьар Елизавета Анисимовна Ситникова буолар. Кинигэ икки видеодиска сыһыарыылаах, Уулаах Аантан төрүттээх суруналыыс Олег Колесов хомуйбут матырыйааллара киирдилэр. История били киһи хаалан хаалара, кини бэйэтин бу тыыннаах хаама сылдьалларын көрөллөрө көрөргүн хашы булу. Хомойуох иһин Оттон аҕыйах киһи итиннэ биллэн турар устан хаалбыт дьонум хайыы олохтон туран хаалбыттар, ол иһин били хайыы история буолан хаалла дьон бу видеолааҕа мин тус бэйэм санаабар оттон наһаа Нэһилиэк туһунан кинигэ күн сирин көрөрө биир аҕа ууһун улахан ситиһиитэ буолар. Кинигэ Ситим медиа холдинг нөҥүө 500 экземплярынан таҕыста. Саргылана Ильина, Александр Ирков, Саха телевидениета, Хаҥалас.